хәзер Айгәрим әйткәндәрде Абай хакында бер касанда бер кемдә әйткәне юк ине әле. Халык улы Дәрмән Абайдың тоғры катыны теле менән бөтә халык исеменнән уга мөрәҗәгать итте. Абай халыкка нимәһе менән кадерле. Кешеләр уны ни өчен хөрмәтләй, зурлайдар һуң. Хәстәрлекле бисара әсәләр уның һүдәре менән иланылар. Батыр йөрәкле ир егеттәр уның уй фикере менән коралландылар. Якты киләсәккә баккан яшь буын Абай үзе менән өндәштеләр. Тимәк, Абай үлмәгән, яшәй әле. Үзенән һуң үлемһез һүз калдырганды, үлде тиеп буламы һуң уйлагысы. Алтын биеклеккә караш алган кеше, үзе үлһә лә ердә кала. Бөек эше, тип йырланың бит, Абай агай. Хәзергә ер йөзендә бер генә йән ияһе калган икән. Халкыңдың улы, кыздары бар икән. Тимәк, һин яшәйһең, Абай. Һин халкың араһында. Алда, күк кызатында таң һыҙылды тинәң һин. Унда, тимәк, һинең дә нурың бар. Һин ҡояш кеүек балҡыйһың. Юҡ, халҡың һине үлемгә бирмәйәсәк. Һин халҡың телендә мәңгегә тереһең. Һин мәңгелек.